Bu görüntüler ABD'nin Irak işgalinden. Amerikan paralı askerleri Irak sokaklarında devre atıyor. Askerlerin bağlı olduğu özel bir askeri şirket vardı. O şirket hatırlayacağınız üzere Blackwater. Irak'a insani yardım konvoylarını ve yardımları korumak amacıyla girdiklerini iddia etmişlerdi. İşgal boyunca çeşitli katliamlarda rol oynadılar. Aynı senaryoya yakında Gazze'de şahit olacağız gibi. Çünkü ABD ve İsrail'in ortak geliştirdiği yeni Gazze planlarından biri daha ortaya çıktı. Planları detaylarıyla bu videoda aşama aşama anlatacağım. Öncelikle Amerikan vatandaşı paralı askerler ABD'den uçaklara bindirilecek. Oradan İsrail'e uçuş başlayacak. Yani yüzlerce askeri taşıyan uçak 10-12 saat içerisinde İsrail'de bir havalimanına inmiş olacak. Hangi havalimanına ineceklerini tam olarak bilemiyoruz. Ancak onları İsrail'li üst düzey yetkililerin karşılayacağı kesin. Bunun ardından bir hazırlık süreci askerleri bekliyor olacak. Tam teçhizatla donatılan askerler zırhlı araçlara bindirilecek. İsrail içinden başlayan yolculuk Gazze'de son bulacak ve ABD'li paralı askerler artık Gazze'de diyebiliriz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olabilir, beğen tuşuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Bu bilgilere İsrail ve Amerikan basınında çıkan haberler üzerinden ulaştık. İsrail hükümeti bu planını şu anda değerlendirme aşamasına aldı. Hatta güvenlik kabinesi planın detaylarını ele almak üzere toplandı. Özel askeri şirketlerin çatışma bölgelerinde oynadığı rolü SETA dış politika araştırmacısı Doktor Bilgehan Öztürk şöyle anlattı. Paralı askeri şirketlerin devreye girmesi demek aslında insan hakları ihlallerinin ve uygulanacak şiddetin boyutunu artıran bir şey. Ve aynı zamanda bu paralı askerlerin ulusal bir ordu, bir vatandaşlık bağıyla bir ordunun resmi temsilcisi olmaması münasebetiyle doğacak bir takım hukuki sorumluluklardan da o ülkeyi koruması gibi bir avantajı söz konusu. Başbakan Netanyahu da yakın zamanda projeyi inceledi. Önümüzdeki 2 ay içinde pilot bir program yürürlüğe girebilir. Böylece kademeli bir şekilde Gazze'ye Amerikan ve İngiliz paralı askerleri konuşlandırılacak. Askerler Global Delivery Company ve onun anlaştığı şirket tarafından seçilecek. Sloganları da savaş bölgeleri için Uber. Peki bu şirketin arkasındaki isim kim? Kendisi Joe Biden ve Kamala Harris destekçisi bir Yahudi. Bir yıldır İsrail'in Gazze'ye yönelik katliamından istifade etmeye çalışıyor. Gazze yok edilirken onun amacı savaş üzerinden gelir elde etmek ve imajını güçlendirmek. Yani düşene bir tekme de o atıyor. Peki kimden mi bahsediyorum? İsrailli Amerikan vatandaşı iş adamı Motik Hana'dan. Hayallerini gerçekleştirmek üzere harekete geçti bile. Amerikalıların yanı sıra İngiliz paralı askerler Gazze'ye neden gönderilecek? Siz olsaydınız yardımları askerlerden mi almak isterdiniz? Aslında bahaneleri hazır. İnsani yardım. Evet, yanlış duymadınız. Kahana askerlerin Gazze'ye yerleştirilmesinin nedenini insani yardım ulaştırmak olduğunu savunuyor. İnsani yardım kısmının tamamıyla bir paketleme, tamamıyla bir ambalajlama ve bir PR unsuru olduğunu hatırda bulundurmamız lazım. İnsani yardım bunun hiçbir yerinde yok. ABD de bu projenin fonlayıcılarından. Operasyonlar için şimdilik 200 milyon dolar mali destek sağlayacak. Oldukça ciddi bir miktar. Bu rakam ileriki süreçte daha fazla artabilir. Peki yardımlar nasıl dağıtılacak? Bunun için kapalı tipte bir yaşam alanı oluşturulacak. Yüksek güvenlikli bu alan 7/24 izlenecek. Bir de yardım almak isteyen Filistinlilerin verileri toplanıp gizli tesislerde depolanacak. Bu tesisin nerede olduğu ve verilerin hangi ülkelere teslim edileceği merak konusu. İnsanlardan parmak izi, yüz tanıma ve ses örnekleri alınacak. Biyometrik taramadan geçmeyen herhangi bir Filistinli insani yardımlardan yararlanamayacak. Yani parmağını, yüzünü, sesini veren düdüğü çalar diyorlar. Çin'den bir takım uygulamalarını bazen medya aracılığıyla öğrendiğimiz gibi biyometrik anlamda her vatandaşın, her bir bireyin takip edildiği, kodlandığı bir kredi puanlama sistemine tabi tutulduğu distopik tekno otoriterlik ya da tekno diktatörlük düzenini aslında çağrıştırıyor. Yani yapılacak uygulama aslında bu. Dolayısıyla biz İsrail'in kriterleri içerisinde kimin Hamas, kimin terörist, kimin masum vatandaş olduğuna dair ellerindeki kriterlerin ne kadar objektiflik arz ettiğine dair hiçbir fikrimiz yok. İcraatlarına baktığımız zaman burada objektif olmadıklarına dair çok ciddi bir kanaatimiz var. Yani bu bir kanaat değil, son derece gözlemlenebilir, ampirik bir şey.
İsrail yetkililer zaten Gazze'de tüm Filistinlileri gözetledikleri bölgeler oluşturma arayışındalar. Savunma Bakanı Yoav Gallant bu fikrin ana savunucularından. Yardım alacak kişilerin Hamas'tan olmasını istemiyorlar. Bu sebeple programa başvuran Filistinlileri baştan aşağı kontrolden geçirecekler. Böylece yardım almak isteyen Filistinli Hamas mensubu mu yoksa değil mi diye emin olacaklar. Ancak İsrail için bir Filistinlinin Hamas üyesi olup olmadığı çok da önem arz etmiyor. Yani bugüne kadar 50.000 kadar öldürülmüş insandan bahsediyoruz. Bunlar arasında binlerce çocuk da var. Bunlar da mı Hamas üyesiydi sorusunu sorabiliriz. Bir süredir konuya dair tartışmalar sürüyordu. Şimdi ise hangi güvenlik şirketinin projeden sorumlu olabileceği tartışılıyor. Kahana, İsrail Başbakanı Netanyahu, Savunma Bakanlığı ve ordu yetkilileriyle projenin nasıl yönetileceği konusunda görüşmelere başladı. Şirkete göre diğer ülkeler ordularının Gazze'de faaliyet göstermelerini istemiyor. Birleşmiş Milletler barış gücü de etkisiz. Yani yardım ulaştırmanın tek yolu nitelikli eğitim almış özel güvenlik şirketinin sahada görev alması. Öztürk durumu ABD seçimleri üzerinden şöyle değerlendirdi. Amerikan başkanlık seçimlerinin sonuçlarını merak ettiğimiz, beklediğimiz bir dönemdeyiz. Bu seçenek bir taraftan aslında Harris kazanırsa veya Trump kazanırsa İsrail'in Gazze üzerinde tercih edeceği seçeneklerin biraz ete kemiğe bürünmesi ve bir seçenek oluşturulması. Yani Trump gelirse yöntemsel açıdan Gazze'nin kuzeyinde ne uygulayacakları kafalarında belli. Harris gelirse yöntemsel açıdan ne uygulayacakları belli. Dolayısıyla aslında neye karar verdiklerini biliyoruz. Kuzey Gazze'yi tamamen boşaltmak, ilhak etmek. Ama yöntemler konusunda demokrat ve cumhuriyetçi başkanlar birbirlerinden ayrıldıkları için burada yönteme uygun düşecek ya da o yönetimin ideolojisine, yaklaşımına, çizgisine uygun düşecek bir aslında makyajlı bir yöntem benimsenmesi söz konusu. Şirketin paralı askerleri ölümcül olmayan ve ölümcül olan yollarla kalabalıkları kontrol etme konusunda eğitim ve donanımlı. Yalnızca hayatları tehlikedeyse son çare olarak ölümcül güç kullanmak üzere eğitim almışlar. Fakat işin perde arkasının çok daha farklı olduğundan eminiz. İnsani yardım kisvesi altında Filistin topraklarının işgalini daha da genişletecekler. Kahana bu kontrol bölgelerinin Hamas'ın tespit edilmesine ve ortadan kaldırılmasına yardımcı olacağını savunuyor. Hatta sosyal medyada yaptığı bir paylaşımda teröristler kurşun yiyecek ifadelerini kullandı. Bu Kahana kimin nesi? Romanyalı Yahudi bir ailenin çocuğu olarak Kudüs'te doğdu. 1986 yılında askerlik hizmetini tamamlamak üzere İsrail ordusuna girip hava kuvvetlerine görev aldı. Ordudaki görevinin ardından ticarete atıldı. 2010'lu yıllar itibariyle Suriye, Afganistan ve Ukrayna'da savaş ortasında kalan Yahudilere yardım etti. Onların İsrail'e geri dönüşünü sağladı. Bu teklifi veren özel askeri şirket sahibi veya bununla partnerlik yapacak olan kişi kendi sosyal çevresi, bağlantıları, sosyal medya paylaşımlarından anlaşılıyor ki hiçbir şekilde zaten Filistinlilere insan gözüyle bakmayan, onları insanlık dışı bir takım varlıklar olarak telakki eden, aşırı sağcılardan, İsrail içerisindeki aşırı sağcılar, yerleşimci teröristler ve onların hükümetteki temsilcilerinden zihniyet olarak hiçbir şekilde farklılaşmadığını görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir kişinin bırakın insani yardımla alakalı bir hassasiyetinin olmasını ya da bunu sağlamasını burada tamamıyla bu insanlık dışı durumun kalıcılaştırılması için bir inisiyatif almaya çalıştığını söyleyebiliriz. Kasım 2023'te Kahana, Gazze'nin etnik olarak temizlenmesi ve Filistinlilerin Ürdün'e sürgün edilmesini gündeme getirdi. ABD'deki soykırım karşıtı protestocuları tırnak içerisinde Gazze tünellerindeki farelere benzetti. Bir gün Gazze'de sıradan bir İsrail saldırısı gerçekleşmişti. El Şifa Hastanesi vurulmuştu. Kahana ise üstü başı kan içinde olan ve titreyen Filistinli bir çocuk hakkında endişelenmeyin, onu Hamas'tan kurtaracağız demişti. Fakat saldırıyı düzenleyen İsrail'di. Ben bu şahsın şimdiye kadarki söylemleri, paylaşımları, onun çevresindeki kişilerin Filistinlilere, Müslümanlara karşı yaklaşımlarını düşündüğüm zaman bir kere ideolojik bir motivasyonu var. Yani tıpkı İsrail içerisindeki aşırı sağcılar gibi Filistinlilere, Gazze'lilere eziyet etmeyi, onları Gazze'den sürmeyi kendisine bir amaç edinmiş bir kişi olduğunu tahmin ediyorum. Diğer taraftan bunu yaparken bunu aynı zamanda bir kâra dönüştürmeyi, ticari bir kazanca dönüştürmeyi arzulayan bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Bir şahıs olduğunu, yani burada bir kâr amacı güden,
karının peşinde olan bir kişi olduğunu düşünüyorum. Her şeyin 7 Ekim'de başladığına dair bir anlatı inşası çabasındalar. Ancak gerçekler 1948'i gösteriyor. İsrail'in Filistinlileri onların topraklarından çıkarttığı tarihleri ve bu tarihten öncesini, Filistinlileri baskı altına aldıkları zamanları. Kahana'ya geri dönelim. Sizce ekibinde kimler var? Aslında tanıdık bir isim. Belki unutmuşsunuzdur. Ben hatırlatayım. Stuart Seldowitz, Obama yönetimi yetkilisiydi. New York'ta Müslüman bir seyyar satıcıya terörist demişti. 4000 Filistinli çocuğu öldürdüysek bile bu yeterli değil gibi sözleri var. Diğer bir isim Yossi Cooper-Wasser. Daha önce İsrail ordusunun istihbarat biriminde üst düzey bir yetkiliydi. İsrail merkezli düşünce kuruluşu Habit Honitzim'in üyesi. Bu kuruluş Gazze katliamının başından bu yana Netanyahu'ya danışmanlık yapıyor. Başka bir isimse eski CIA yetkilisi Justin Sapp. CIA'nin Afganistan'daki gizli operasyonlarını yürüttü. Şimdi ise Constellis adlı güvenlik şirketine danışmanlık yapıyor. Peki kim bu şirket? Kahana'nın şirketinin ortaklarından biri. Videoyu başlarken Irak işgalinde rol oynayan bir askeri şirketten bahsetmiştim hatırlarsanız. İşte aslında aynı şirket farklı bir isimle bu sefer Gazze işgalinde rol oynayacak. Blackwater'ın ve Constellis'in kurucusu aynı isim. Yani Eric Prince. Şirket halihazırda İsrail'de görevde. Gazze'nin 48 kilometre uzağındaki Necef çölünde gizli bir radar üssü var. Burada ABD askeri personeli konuşlu. Constellis de güvenlikten sorumlu. Hatta İsrail'de güvenlik görevlisi ilanları var internet üzerinde. Özel askeri şirketlerden bahsetmek gerekirse, son 20 yılda belki de birçok çatışma bölgesinde aktif rol oynadılar. Irak'tan Afganistan işgaline, Suriye'den Ukrayna'ya geniş bir coğrafyada devletlerin ordularına çeşitli destekler sağladılar. Genel olarak görevleri devletlere silahlı güvenlik veya askerlikle alakalı hizmetler vermek. Kellogg Brown and Root, Blackwater, Academy, G4S ve Wagner örnek olarak gösterilebilir. Bazı zamanlar daha bağımsız hareket alanına sahip olabiliyorlar. Bu da onları rahatça hareket etmelerine ve uluslararası hukuka uymamalarına yol açıyor. Son yıllarda özel askeri şirketlerin sivil katliamlarda rol oynadığına şahit olduk. Gazze'de de aynı senaryo yaşanması mümkün. Zira konuşlandırılması düşünülen Kaan'ın şirketindeki isimlerin Filistin nefreti ve karşıtlığı gözle görülüyor. Kendisi de İsrail basınına verdiği demeçte, eğer herhangi bir sorun ortaya çıkarsa Gazze'lilere bir mesaj göndereceğiz. Bizimle uğraşmak istemezsiniz demişti. Paralı askerlerin keyfi olarak Filistinlileri öldürebilme ihtimali göz önünde bulundurulmalı. Çünkü bunlar Hamas'tan diyerek istediklerini hedef tahtasına koyabilirler. Aynısını İsrail Gazze'de de yaptı. Hamas diyerek vurduğu bölgelerde çok sayıda Filistin'in öldüğünü tüm dünya biliyor. Öte yandan İsrail ordusunda çok sayıda yabancı paralı asker var. Filistinlilerin topraklarından çıkarıldığı 1948 yılından bu yana savaşlarda ABD, Fransa, İspanya ve Ukrayna'dan paralı askerler İsrail ordusuna görev aldı. 7 Ekim itibarıyla da çok sayıda yabancı savaşmak üzere ordu bünyesine girdi. Hatta İsrail'in haftalık yaklaşık $4.300 karşılığında yabancı askeri birlik istihdam ettiği haberleri düşmüştü. Kassam Tugayları sözcüsü Ebu Ubeyde bir konuşmasında İsrail'in Gazze'de paralı askerleriyle de çatışmalara girdiklerinden bahsetmişti. 3 ila 5 bin arasında yabancı askerin orduda görev aldığı düşünülüyor. Gazze'ye dair planlar arasında işgal ve ilhakın yanı sıra artık yabancı askerlerin yerleştirilmesi var. Büyük İsrail'i düşlediklerini artık bilmeyen yok. İsrail hükümetinden muhtelif isimler de genişlemenin ateşli destekçilerinden. Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir ve Maliye Bakanı Bezalel Smotrich. Filistinlilerin Gazze'den çıkmasını ve onların yerine Yahudilerin doldurulmasını isteyen açıklamalar yaptılar. Tabi Yahudi yerleşimciler de bu konuda hükümet üzerinde baskı kuran mekanizmalara sahip. Etkinlikler aracılığıyla genişleme isteklerini gösteriyorlar. Örneğin Nahalot Derneği'nin kurucusu Daniela Weiss, Gazze'lilerin Gazze'de bulunma hakkını 7 Ekim'de kaybettiğini söylemişti. Buradaki Filistinlilerin başka ülkelere gitmesini teşvik etme çabaları var. Hatta Gazze'yi terk edip başka ülkelere gitmek isteyenleri teşvik için maddi yatırım bile yapıyorlar. Aşırı sağcıların, yerleşimci teröristlerin Gazze'ye ne yapmak istediklerine baktığımız zaman onlar bütünüyle Gazze'nin tamamının Yahudi yerleşimine açılmasını istiyorlar. Bununla alakalı sizin de bahsettiğiniz gibi yakın zamanlarda bir takım programlar düzenlediler. Bununla alakalı tertibatlarda bulunuyorlar ve Gazze'nin kuzeyinde şimdi başlamış olan generallerin planlanan etnik temizlik meselesinin day after'da bu Gazze'deki mevcut askeri durum sona erdiğinde uygulamaya konmasını ben bekliyorum aşama aşama. Öncelikle Gazze'nin kuzeyinde tamamıyla Filistinlilerin boşaltıldığı, onları bir şekilde şu an uygulamalarda gördüğümüz gibi saldırarak, aç bırakarak ve güneye hareket etmelerini mecbur bırakarak temizleyeceklerini düşünüyorum. Gazze'nin kuzeyine artık bu uygulamanın yapılacağına dair emin olabiliriz. İleriki aşamalarda da Gazze'nin geri kalan kısımlarının ilhakına
dair, Yahudi yerleşimine açılmasına dair uygulamaları beklerim. İsrail'de savaş sonrası Gazze planı için tartışmalar çoktandır devam ediyor. Yılbaşında meclis üyeleri Gazze'ye ne olacağına dair düşüncelerini ele aldı. Hahamlar bile bu görüşmelere katıldı. Hatta Yahudi yerleşimcilerin yerleştirilmesine dair detaylar da toplantılarda konuşuldu. Gazze'de yaşamak için yanıp tutuşan çok fazla Yahudi var. İsrail Gazze'deki her bir Filistinliyi yok etme hedefinde. Gazze'ye yönelik ölümcül abluka yıllardır sürüyor. Paralı asker planıyla kontrolü daha da kurumsal hale getirecekler. Yardımlar askerlerin kontrolünde olacak. Biyometrik taramalarla insanlar hakkında tüm bilgi toplanacak. Teknoloji silahları olacak. Böylece Filistinlileri temel haklarından daha da mahrum bırakacaklar. Ve Büyük Birader'in gözetlediği bir sistem tamamen inşa edilmiş olacak. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Kaliteli içerikler için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu görüntüler ABD'nin Irak işgalinden. Amerikan paralı askerleri Irak sokaklarında devre atıyor. Askerlerin bağlı olduğu özel bir askeri şirket vardı. O şirket hatırlayacağınız üzere Blackwater.